«Марий олан пыдди пуктана войтыр» эфирын «Ас му вылын» уджтас. Тӧвшӧр тӧлысь ёна озыр кыпыд лоӧмторъясӧн да яръюгыд сьӧлӧмкылӧмъясӧн. Важ Выль во топыда йитчӧ «Василей» республикаса гажкӧд. Таво Кулӧмдін вочаалас коми шылад пыдди пуктысьясӧс 15-ӧдысь. И ми асланым уджъёртъяскӧд тшӧтш воим юрсиктӧ Кулӧмдінӧ, медым ӧтвылысь сьылысь-йӧктысьяскӧд пасйыны коми сьыланкыв, сылысь юрган ногсӧ, вынсӧ да мичсӧ. Говорит и показывает Усть-Кулом. Микрофоны и камеры Всероссийского радио и телевидения установлены в районном доме культуры. Нас смотрят Республика Коми, Марий Эл, Удмуртия, Мордовия, Карелия, Югория, все финно-угорские регионы России. Сегодня мы отмечаем 15-летнюю годовщину всенародно любимого коми-республиканского праздника «Василей». Бара на 15-ӧдысь Кулӧмдін му вылын чипӧстіс «Василей» гаж. Миян мича, муса коми сьыланкывлӧн гаж. Ті талун тайӧ «Василей» гаж вылас кыланныд сымында сьыланкыв, кодъяс юргисны став 15-нан «Василей» вылас. И юргисны эз сӧмын тайӧ сцена вылас. Юргисны став республика пасьтала. Юргисны республикаысь ылынджык муясын, суйӧрсайса муяс вылын. Регыд кутасны юргыны, гашкӧ, и тӧлысь вылын да Марс вылын. Ыджыд ответственность босьтӧм ас вылӧ. И режиссёр, ме кыдзи художественный руководитель, музыкальный руководитель, потому что Эм сэтшӧм номеръяс, кодъяс ёна мичаӧсь, а программаӧ эз пырны. Кутшӧмкӧ авторъяс унаысь юргӧны, а кутшӧмъяскӧ оз. Зэв ёна рад, мый та мында во кужим кутны, нуӧдны гажсӧ, эг сетӧй сылы кусны. Лок пӧ, Василейасьнытӧ воис сообщение, таво вылӧ бара кыптіс верӧслӧн давление. 15 во нин Василейӧ керчомъясянь кыскася, вунӧдлывла весиг, мый скӧт видза да быдтыся. Меысь тайӧ куим Васьлӧн босьта аллергия, но вот йӧзлы колӧ менам смехотерапия. Бара воис Игорь Скляр, Василейлӧн шонді сар, 10 во мысти кыдз тай аддзи, босьтіс солнечнӧй удар. За 15 лет более 160 новых прекрасных песен. И сегодня гала-концерт даёт как бы отчёт, вот что же Василей натворил за 15 лет. Хочется пожелать Василею дальнейших творческих успехов, новых песен, а вам, поклонникам, здоровья и дальнейших прекрасных встреч с Василеем. Участник Великой Отечественной войны, драматург, поэт, актёр, композитор Гений Дмитриевич Горчаков. Гений Дмитриевич, Ен сигӧдӧн век на том сьӧлӧма, да ведь? Зіля. Зіля на ёна. Зіля, да. Зіля на. Гений Дмитриевич, так держать. Есть так держать. Василей, кыдзи ичӧт кагасянь быдмис, шуам, зонкаӧдз, и гӧлӧсыс ёнмис нин, и мыйкӧ шуны кужӧ. Вот ме эськӧ сійӧ быдмӧмсӧ тадзи ӧткодялі. Юргасны талунъя Василей вылын сэтшӧм сьыланкывъяс, кодъяс босьтісны гран-при и сідз шусяна видзӧдысьяслысь приз. Мен и муна оз ков, медым сьӧлӧмӧй радысла сьыліс. Мен и муна оз ков, сӧмын юргис мед гудӧклӧн горд. Чужан муын жӧ мед батьлӧн сьыланкыв пиӧйлы кыліс, да мед ловъя на вӧліяс чужанін горд. Чужан муын жӧ мед батьлӧн сьыланкыв пиӧйлы кыліс, да мед ловъя на вӧліяс чужанін горд. Мен и муна оз ков, сӧмын шондіыс мамыс мед петіс. Мен и муна оз ков, сӧмын вӧлі мед шань мичаным. Дзольган визулыс мед джуджыд пармаын гӧлӧссӧ сетіс, да мед лӧсьӧдіс сыкӧд ми выль сьыланкыв. да исполнительница коми песен Любовь Розе. 28 во сайын Любовь Петровна локтіс Коми муӧ уджавны, и пырысь-пыр жӧ сылы мусмисны миян мича коми сьыланкывъяс. Менам чужан иным, кӧні ола вылӧ, кӧні ставсьыс гора валовитӧгым, вӧкрыласьӧм бӧрын кӧдзыд бердъяс вылӧ морӧс паньӧ дзусьӧ еджыд-еджыд лым. Менам чужан иным, кӧні ола вылӧ, кӧні вӧрса ёльыс пуяс костын сюсь. Лӧсьыд ысла бӧрдӧ, лӧсьыд ысла сьылӧ, польдӧм юяс весьтын еджыд-еджыд юсь. Лӧсьыд ысла бӧрдӧ, лӧсьыд ысла сьылӧ, польдӧм юяс весьтын еджыд юсь. Менам чужан иным, кӧні ола вылӧ, кӧні синмӧ пырӧ сьӧлӧм шонтысь рӧм, небыд лёдзӧн водӧ потшӧс маяк вылӧ дзоридзалӧм бӧрын еджыд-еджыд лён. Менам чужан иным, кӧні ола вылӧ, кӧні меным гажтӧм некор на эз вӧв. Чӧскыд турун вылын, сиктсянь бура ылын, визу бокын йирсьӧ еджыд-еджыд вӧв. Чӧскыд турун вылын, сиктсянь бура ылын, визу бокын йирсьӧ еджыд вӧв. Зэв ыджыд аттьӧ кӧсъя телевидениеса уджалысьяслы висьтавны, сы вӧсна мый и операторъяслы, в первую очередь Нина Маркеловна Чадоромцевалы, Ольга Николаевна Савенколы, кымынысь волісны, таво бара миянкӧд тшӧтш уджалӧны, сы вӧсна нимкодь и рад, и аттьӧ наяслы зэв ыджыд. Василейыс йӧзлы думыштӧма. Дерт, думыштлӧма сідзи, медым самодеятельнӧй авторъяслы отсӧг вылӧ, медым наяслӧн творчествоыс вӧлі йӧзыслы тӧдса. Вот, медым йӧзыс, кыдз шуасны, донъялӧны и нимӧдӧны, кодлӧн мичаджык, кодлӧн кутшӧм, кодлӧн лёк сьыланкывйыд миян гажъяс вылын абу. 7 арӧсӧн татшӧм дзоляник кнопка вӧлі. Петіс Наташа первойысь «Василей» праздник вылӧ сьывны. И пыр жӧ вӧрзьӧдіс сьӧлӧмъяссӧ миянлысь. Помнитанныд? Унаӧн помнитанныд. Лок, Наташок. А ӧні Наташа сьылӧ профессиональнӧй сцена вывсянь «Зильган турун» ансамбльын. Керчомъяса ныв. Войвыв дзоридз пӧлӧзнича. Выльнысь.